Ade pasien. Ade dak. Gigi aku ni dak cak ngunyah. Aku ngunyah. Hal tu? Dak tahu. Lah lame. Aku habis makan es krim. Es krim. Ngunyah. Tenang bae, kita periksa dulu. Caca. Aduh. Oke, enak. Sabar, sabar. Banyak-banyak istirahat. Coba ni apa? Bentar, bentar. Sebentar, sebentar. Yo, buka, buka mulutnya dikit lagi. Ah, lagi. Ah, Caca. Aduh, nah, menga ketawa, dak apa-apa, Kak. Aduh. Jangan, jangan, jangan. Oh, buka lagi, buka lagi dikit. Tenang. Dak apa-apa. Nak sembuh dak, Nga? Nak sembuh dak? Ah, dem, kumur-kumur dulu. Ah, Caca. Ah. Saya ku jangan kena pasien lain, Kak. Dak tega aku ningok nga, Mang. Mang, ku mohon maaf nih, Mang. Jadi setelah kita periksa tadi, gusi itu lah bengkak lah parah, Mang. Nah, cak mane kalau kita rujuk be? Rujuk. Au. Jangan aku dah. Aku nggak rujuk dah. Mulutku cakak ni gara-gara hamaku buat aja. Jangan aku dah. Biar ku idup dewek ane, Dok, nggak nak dirujuk, Dok. Aduh. Mang, woi, Mang. Aku nggak nak balik, aku nggak rujuk. Woi, Mang, maksudku tu dirujuk ke rumah sakit. Ngape laju masalah rumah tangga dibawa ke hikak ni? Ai, nak kena rujuk, ai. Begini, ai.